Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аҳәатәы». Уаха ҳастудиаҿы еисасцәаны иаҳҭоуп Жәлар Реизара адепутатцәа Дмитри Гәынба, Гурам Барганџьиа, иара убас Ҭемыр Гәлиа. Бзиала шәаабеит. Ҽаанбзиала ҳәа шәаҳҳәоит, сынтәатәи ашықәс азы «Аҳәатәы» раԥхьатәи адырраҭароуп. Ашықәс ҿыц уажәоуп ҳанҭалаз, иацы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада шәара Жәлар Реизара адепутатцәа шәышҟа анашьҭымҭа ҟаиҵеит. Иахышәҳәаауеи, ишԥашәыдышәкылеи, иарбану ииашоуп ҳәа иазгәашәҭо, иҟоума агхақәа шәгәаанагарала? Хәылбзиақәа, ҳаҭыр зқәу Елеонора, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Ишазгәашәҭаз еиԥш, ашықәс алагамҭазы Аҳәынҭқарра Ахада ааԥхьара, Жәлар Реизара ашҟа ааԥхьара ҟаиҵеит. Иашаҵәҟьаны, ари есышықәса имҩаԥысша хҭысуп иара, иара Аконституциа ишану ала, аха 2 шықәса, 14 шықәса азыҳәан, 15 шықәса азыҳәан ари аҩыза ааԥхьара ҟамлаӡеит, изыхҟьаз амзызқәа сыздыруам, аха Аконституциа ишырбо еиԥш иҟаӡамызт. Аха сынтәа ари аҩыза ааԥхьара ҳбеит. Иашаҵәҟьаны, иниҵыху 2 сааҭк аҿынӡа ицоз ааԥхьараҿы Аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит аҳәынҭқарраҿы аԥеиԥш иҟаҵатәу, агхақәа, џьара арӷәӷәара ахьаҭаху, џьара ихацҵатәу, абарҭ рызегьы иаҭшьны ажәлар рышҟа адепутатцәа рыԥхьа ааԥхьара иҟаиҵеит. Иара ҳахцәажәар шәҭахызар? Мап, сара исҭахуп алкааны абри зда ԥсыхәа амам ҳәа ишәыԥхьаӡо арбану иацы иара иазгәеиҭақәаз рҟынтәи? Раԥхьа иргыланы ҳара хшыҩзышьҭра заҳҭаша. Иара иазгәеиҭаз аҟынтә, уа имаҷымкәа агхақәа абас иҟаҵам, умак ирӷәӷәам ҳәа иԥхьаӡаз аҳәынҭқарра асоциалтә економика ахылаԥшра агуп ҳәа иԥхьаӡеит. Иагуп ҳәа иԥхьаӡеит, акоррупциа ахылаԥшра даара иагуп ҳәа убас иԥхьаӡеит. Нас азинхьчаратә мчқәа, убарҭ русушьа ахәшьара бзиамкәа ишьеит. Нас аинформациатә дырраҭарақәа уигьы уамак шәимырҽхәаӡеит. Апрокуратурагьы уамак имырҽхәаӡеит. Азинхьчара ҳәа сызҿу, нас, апрокуратуроуп, еиҳа иаҵшьны апрокуратура аӡбахә иҳәеит. Урҭ рызегьы иашаҵәҟьаны аҭыԥ амоуп, иашаны иазгәеиҭт ҳәа изысыԥхьаӡо. Гурам? Хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа, зегьы ҽаанбзиала шәнеиааит ҳәа шәасҳәоит. Аҳәатәы ыҟоуп, аҳәатәы, иашаҵәҟьаны иацы, нас, ари ажәлар ҳагәра ргеижьҭеи, Жәлар Реизара адепутатцәас ҳаҟоуижьҭеи ари сара сзыҳәан ахԥатәи аҳәамҭа. Ҳәамҭоуп. Ааи. Нас Дима абра иаҵшьны иҳәеит, нас 2 шықәса уи ибжьаҳажьит, нас изыхҟьаз амзызқәа ыҟоуп. Сара излагәасҭаз ала, ара иҟаҵам ҳәа иԥхьаӡоу 10 пункт еиқәиԥхьаӡеит Аԥсны Ахада. Иҟаҵоу ҳәа иԥхьаӡоу, еиқәиԥхьаӡаз 40 пункт еиқәиԥхьаӡеит. Иҵегь иҟаҵатәу ҳәа ԥхьаҟа абри иаҵшьны иазгәеиҭаз 78 пункт ыҟоуп. Нас Аԥсны Ахада даараӡа акоррупциа аӡбахә дахцәажәеит. Абра Дмитри Георги-иԥа ишиҳәаз еиԥш, ателехәаԥшра аӡбахә иҳәеит, азинхьчаратә усбарҭақәа рыӡбахә иҳәеит, азакәанқәа русумҭара иҵегь ишеиӷьхашаз рыӡбахә иҳәеит. Нас убас инаҵшьны уи иҵегьы, нас, лымкаала ҳалацәажәозар акәхап, аха абас еиҳа ихадоу ҳәа сара сзыҳәан иаласыԥхьаӡоз абри ауп, абас, нас, абри ала еиҳаҳаз, иаҳбаз аҿынтәи иалкаауа ҳәа исыԥхьаӡо абарҭ роуп. Ҭемыр, ухаҵкы? Хәылбзиақәа, аиҩызцәа, бзиара жәбааит, бзиара шәаҳааит, аԥсуа телехәаԥшыҩцәа. Аԥсны Ахада Рауль Џьымка-иԥа ааԥхьара иҟаиҵаз апарламент рышҟа, ажәлар, Аԥсны ауаажәлар рахь иҟаиҵаз аҿынтә исҳәар исҭаху, иара тезисла иазгәеиҭеит. Насгьы иара иажәақәа иубаратәы иҟан ари дызлацәажәоз идеологиа зыхьӡугьы убригьы заҵанакуа. Апроблемақәа рыӡбахә далацәажәеит. Адҵақәагьы убри иҟаиҵеит. Насгьы исҳәар исҭаху, ас еиԥш иҟоу ааԥхьара шықәсыкәым, ҩышықәсума, хышықәсума, абри ҳаиқәшәаз ашықәсқәа ари аҩыза ааԥхьара, ари аҩыза Аԥсны апарламент иахь ихы рханы, абас апрезидентцәа дзусҭазаалакгьы аӡәы имҳәацт ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, изгәеиҭеит иахьа иҳамоу апроблемақәа, урҭ зыӡбтәу, иҟаҵоу зырацәоу, иҟаҵам иаҳагьы изырацәоу, убри зегьы азгәеиҭеит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас уажәы иаҳдыруеит, нас, шықәсык, ҩышықәсоума ари аҩыза алаҳәақәа зыҟамыз ҳдыруеит, уигьы зыхҟьазгьы ҳдыруеит, аха иахьа иҳәатәу ҳамоуп, иҟаҵатәу ҳамоуп, излаҟаҳҵашагьы ҳамоуп, убри рызынгьы еиҿкааны амҩа иқәҵатәуп. Убри акәын дызлацәажәоз, сара даара сгәы иаахәеит иқәгылара, избан акәзар, апроблемақәа азгәеиҭеит. Иҟаҵатәыз реиҳәеит абри, абра апрокуратура, Дмитри Гьаргь-иԥа изгәеиҭеит. Уи нас ирӷәӷәатәуп, избан акәзар, убри ауп иахьа аҳәынҭқарраҿы ихадарас иҟоу. Уи аныҟамла, ҳаекономикагьы ҳзышьҭхом, азҳарагьы ҳауам, аҳәынҭқарра ҳзышьақәырӷәӷәом. Убри ауп иаҳагьы хадарас иҟоу, убри иақәырӷәӷәаны изгәеиҭеит. Нас ишәаҳаит, нас уажә сара иажәақәа уажә ара ишәасҳәом, аамҭа шәцәызгом, даара ирацәаӡаны аспектқәа азгәеиҭеит. Уи аамышьҭахь убри ииҳәаз иажәақәа ҳапрезидент Аԥсны, убри ҳазхәыцны, доусы ҳнапы злаку аусқәа рҿы ибзианы аус ҳуроуп, ҳажәлар рзыҳәан, ҳҳәынҭқарра азыҳәан. Уи зегьы ҳазынгьы ҳаицхыраароуп, аус еицаҳаруоуп. Абри аибашьра аныҟаз, убас еиԥш ҳажәхыра еибыҭан, ҳақәԥароуп иахьагьы. Иахьа аиааира ҳамоуп, иашоуп. Ахьыԥшымра ҳамоуп. Убарҭ ихьчатәуп. Иҭабуп, еилыскааит. Ушьҭа шәара адепутатцәа, нас, сгәы иаанагоит, уи азҵаара аҭак шәа ижәдыруазароуп ҳәа, сара уаанӡатәи аҳәынҭқарра ахадацәа рықәгыларақәагьы, нас, избахьан, иара ашәҟәаҿгьы, нас, ианҭрыжьлакгьы сахәаԥшхьан. Есқьынагьы аҳәынҭқарра ахадацәа алацәажәон, Рауль Џьумка-иԥагьы, иаха саргьы сизыӡырҩуан, акоррупциа, аҳәынҭқарра зегь реиҳа иҵызшәаауа акы акәны далацәажәеит. Аха изыхәҭада абри иаҿагыларц? Абри акоррупциа аӡбахә ҳамҳәо, ауаажәлар рангәамҵуа, адепутатцәа ирҳәоит, аҳәынҭқарра ахада иҳәоит, зегьы ирҳәоит, иара аӡбахә ҳара иаҳҳәацыԥхьаӡа, иара иаҳагьы аҽарҭбаауеит, агәы рҭынчны акоррупциа мҩаԥысуеит. Ишԥаанкылатәу, шәа шәгәанала, насгьы адепутатцәа ишәылшои акоррупциа аҿагыларазы? Абас азҵаара сымоуп. Абас, ҳанбалаго убри аҿагылара? Азҵаара бзиоуп, азҵаара аҳәынҭқарра ахада излазгәеиҭаз ала, ара ари аҩыза аԥхьара иҟаиҵаз, ари аҩыза ыҟаӡамыз, са сақәшаҳаҭӡам, ара Тимур ииҳәаз, сара санахаан ус иаҳа, Есқьынагьы аӡбахә рҳәоит, иаҳагьы ирҵаулангьы ус избахьеит, уажәы са сахьахәаԥшуаз ари ицәгьоуп сымҳәаӡеит, аригьы бзиоуп аԥхьара. Ари акоррупциа дахьалацәажәоз аҳәынҭқарра ахада, са сгәаанагарала, аҳәынҭқарра ахада даналацәажәо акоррупциа ыҟоуп ҳәа афакт ыҟазароуп. Ма иҟазар ҟалап уҳәароуп, ма иҟазар, иҟоу аҿырԥшыгақәа цәыругароуп. Иахьа уажәраанӡа сара исыздырӡом ицәырго акрыҟоу. Нет, аусқәа цәырҵуеит, аха иахьырхәу дыҟаӡам. Аус ацәырҵра уи иаҵанакӡом акоррупциоуп ҳәа, ҳазынгьы уи еилаҳкаауазароуп. Акоррупциа анаҳҳәалак, акоррупциа иахьырхәу дыҟазароуп, акы, ҩба, хԥа, змал змыхәо дыҟазароуп. Змал змыхәо дыҟазароуп, аҭакԥхықәра иақәыршәо дыҟазароуп. Убасҟан ҳара иаҳҳәар ҳалшоит акоррупциа ыҟоуп ҳәа. Ҳара гәанырала ишыҟоу ҳдыруа. Ҳгәы зҩуеит. Ҳгәы зҩуеит, аха уи иаҵанакӡом ҳара иақәырӷәӷәаны абри ыҟоуп ҳҳәаратәы. Сақәшаҳаҭуп, аха иара шыҟоу ҳзегьы, нас, ҳгәы зымҩо, иаҳбоит ҳахьынеиааиуа, аулафахәы зманы абиуџьет аҿы аус зуа ауаҩы инхашьеи, ачынуаа рынхашьеи, мамзаргьы, нас, иубоит уи. Иаҭахӡам. Уи узыбаӡо сымҳәаӡеит, иара убоит. Нас убри изаҳуеи? Азинхьчара аусқәа зҳамеи иахьа? Ҳамами? Абарҭ азинхьчара иахьа, абри шықәсык аҵыхәала, ҩышықәса аҵыхәала ҳарҭ иаҳбо, абри Вадим Матуа, мамзар Резо Занҭариа, абарҭ рыӡбахәқәа рыда уаҳа егьҳаҳаӡом. Иара уигьы усгьы иӡбаӡом. Сара, уажәы азалхырҭа адәгьы цәырҵит. Уигьы абжьы цәырҵит. Аха урҭ рымацара, сара уи иаҵанакӡом, урҭ аҭахӡам ҳәа. Иаҭахуп, игәаҭатәуп, агәаҭатәы. Имаҷуп, иҵегь имаҷуп, аусқәа ахдыркыша иҵегь рыԥшааратәы аҭагылазаашьа ыҟоуп ҳәа ус агәаанагара. Адепутатцәа ишәылшои? Адепутатцәа иҳалшо ҳаргьы ҳгәаҭатәуп, ҳгәаҭатәзар, избанзар, ауаажәлар рҿы аинформациаҿы, афеисбук аҿы умхабалак, ҳарҭ иаҳхырҳәаауагьы уамак уаагьы ҳдырҽхәаӡом. Аха уигьы ҳара ма иаҳхароуп рҳәароуп, ма иаҳхарам ыҟамзаргьы, ма азинхьчаратә ус ыҟаӡам, ус акәӡам ҳәа џьара уи даргьы акы рҳәароуп. Сара сазҵаарц убас исҭахуп, шәара, иаҳҳәап, агәҩара шәымоуп, адепутатцәа, аусқәа ҽеимкәа имҩаԥысуеит ҳәа, иара хара ҳшаӡом, азҵаара шәысҭар ҟалома, абри аҳаза алхырҭаҿы 31 миллион рҟынӡа ыӡит ҳәа, нас аинформациа ҟалеит, ус ами? Днашәыԥхьама шәара аҳаза алхырҭа ахадаи, апрокурор убри аганахьала, ӡышьас иамааз, лара дабацеи? Ҳаласып абас аҵыхәтәантәи. Ҳаласуеит, аи, саҭамзар, иаҳәан сгәырам. Аи, Гәырам, иаҳәа угәаанагара, нас. Иуҳәаз насыгӡар сҭахуп сара, Елеонора, абас азҵаара шьҭыбхит, абри иаҿагылашада акоррупциа? Ара парламент мацаралагьы узыӡбаӡом. Аха иара рольс иамои апарламент ҳәоуп? Апарламент иара рольгьы амоуп, апрокуратура ахада роль амоуп, аусҳәарҭақәа зегьы аҳәынҭқарраҿы аус зуа дара роль ыҟоуп, нас иҟоуп ауаажәларгьы рроль. Ишыжәдыруа еиԥш, ааигәа абри акоррупциа зыӡбахә ҳҳәо аҿагылара азыҳәан азакәан ҳадаҳкылеит. Убра зегьы ануп. Ҳара уажәы закәанк ҳадаҳкылозар, нас ԥхьаҟа иҟалараны иҟоуп Конституциатә суд, егьи абри ҳзакәанқәа иҳадаҳкыло ҳара ҳтәы аӡбахә уҳәозар, убра аурыс иҳәашьа коррупциогенный аус алазар, иара акоррупциа ҿы, нас, статиақәоума, иара азакәан зегьы убра иалазар, нас уи иаԥызхша ҳәан усны иҟоуп, нас, абри иара Аконституциатә суд. Апрокуратура акәзар, иахьа сара ишыздыруа, аҟәша ԥҵоуп апрокуратураҿы, иара абри акоррупциа аҿагылара азыҳәан иҟалаша. Аусбарҭа хадақәа ракәзаргьы, урҭгьы абри азакәан ала дара рус ыҟоуп. Аха сара зегь раԥхьа иргыланы исҳәар исҭаху убри ауп, апарламенти апрокуратуреи, даҽа усбарҭақәак рыдагьы ажәларгьы абри рҽалардырхәыр сҭахуп. Аха зегь раԥхьаӡа иргыланы аҭакԥхықәра змоу, нас, анапхгара ҟазҵо, иара џьара шәаргьы шәналаҵаны ус ами? Иашоуп, иашоуп. Ҳазегьы ҳаидгылароуп. Уаҿагыл ҳәа, ну, излаидуҵои? Ҳазегь ҳаидгылароуп ари аус аҿы. Алоума даҽа зҵааракгьы. Иаха Рауль Џьумка-иԥа ҳанизыӡырҩуаз, нас апрокуратура убри адҵа, нас акоррупциа ишаҿагылатәу аниҳәоз, шәара шәыҩныҵҟагьы аурыс шәаҟантә еиҭазгоит, шәхаҭагьы аҽрыцқьара шәҭахуп иҳәеит. Ус ами? Уигь баша иҳәарымызт, нас шәара шәыструктурақәа рҿгьы, избанзар, убригьы гәҩароуп. Ҳара макьана иҳаздырӡом, прокурорк аҵарҭыша игон дныркылеит ҳәа, мамзаргьы амилициа аусзуҩ ишәаҳахьоума зныкыр Аԥсны? Ну, даара, ну, даара имаҷуп уи. Имаҷуп. Елеонора, ара изго имацара иакәӡам иҟоу. Ара иҟоу изҭогьы дыҟоуп. Арҭ, Аха аҭакԥхықәра иаҳа издыда? Аҭакԥхықәра рҩыџьегьы еиҟараны ирыдуп, рҩыџьегьы еиҟараны ирызҭогьы изгогьы итәык акәзароуп. Избанзар, ирызҭо иҟаиҵогьы игәы иҭакугьы акоуп, изгогьы игәы иҭаку акоуп. Дмитри ишиҳәаз еиԥш, иара хаҭа збази ашьҭра збази рымҳәо. Аброуп ажәлар рыцхыраара ахьаҭаху, ауаҩԥсы ицхыраара ахьаҭаху аброуп. Иаанагои? Сгәы иаанагоит, иаԥсыхәои акоррупциа? Иара аҟазар. Дмитри Георги-иԥа ииҳәаз, апрезидент иқәгыларала. Сара исҳәаз, Дмитри Георги-иԥа иаҵанакуа иоуп, иқәгылара иналукааратәы ишыҟоу са сгәаанагарала убриоуп, Аԥсны изаҳдыруа еиԥш, шықәсык инареиҳаны, ҳара ҳхатә ԥарала, ҳара ҳхатә биуџьетала, ҳанхоит. Ҳҳәынҭқарра ҳанхон. Ҳҳәынҭқарра нхон. Уи нас, сара президентк иҟаиҵаз иашаӡам ҳәа сҳәар иашаӡам, избан акәзар, дзусҭазаалакгьы Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иусумҭақәа даара ҵакы змоу, ирацәоуп, иҟарҵаз даара ирацәаны иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, исҳәаргьы сылшаратә сыҟоуп. Аха иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭа, ҳаекономикатә ҭагылазаашьа аамҭа шлаҟоу ала, иахьа ҳхатә ԥаралоуп ҳхы заҳбо ҳаԥсынра, ҳаԥсадгьыл. Уфоума, изакәызаалакгьы. Убри уара ипозитивтәуп ҳәа нас иалукаауеит. Ипозитивымкәа избап. Ибааԥсымзар акәхап аԥсуа Бааԥсырас иалоуп. Уи изҭахым дыҟазаргьы ҟалап, Елеонора. Иҟалома убра? Са саҭамзаат, изҭахым ыҟазаргьы ҟалап, нас, ҳхатә ԥарала ҳанхар ҳанҵар, аха уи ада ԥсыхәас ҳамам, еилаҳкаар сҭахуп, избан акәзар, ҳара ҳхатә ԥара ҳа иҳамазароуп. Иахьа, нас, иҳамоуп аҩызцәа, аҩыза ду аурыс тәыла, убри иҳаиҭо алшарақәа иашаны ҳхы иаҳархәароуп. Вот. Иашаны ҳхы иаҳархәар, ҳаԥсҭазаашьагьы бзиахоит, анхаҩцәагьы рыԥсҭазаашьагьы бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иашамкәан ҳхы иаҳзмырхәар, ус анакәха, нас, егьҳалшарым ҳәа еибаҳҳәап. Ҭемыр иуҳәаз, убри ҳхала ҳахьынхо, уи саргьы есқьынагь сақәшаҳаҭуп. Аӡәы есқьынагь, уи иақәшаҳаҭым аӡәгьы дыҟаӡам, аха абри акоррупциа заҳҳәо. Аха абри ҳхала ҳанхар атәы анеибаҳҳәо, Тимур. Аиеи, абри аԥара иаҳагьы иҳауеит, убри аусура атәуп иара. Ҳхала мацара иаӡам, уа 3 миллиардк еиҳаны ари ҳхала заҳҳәо аҿы, 3 миллиардк еиҳаны Аурыстәыла аҳәынҭқарра ицхыраара ара иалоуп. Арҭ алафахәқәа иахьа амчрақәа рызегьы ироуа алафахәы Урыстәыла аҳәынҭқарра алафахәоуп. Тимур изхиҳәаауа акомплекс планла иазырбаз аԥара аргылара азыҳәан иаабаз ҳмоуӡеит. Нас уи аҟынтә иара ашәахтәқәа аҳәынҭқарра ииуаз уи амеиуӡеит, аха убри аҟынтә зегь дароуп ҳәа уи ауп иҳәо. Саҭамзаат, уи адагьы иаҳмоуаз рацәоуп, убас сҳәар сҭахуп, избан акәзар, нас иҟоу изеицәаҳҵар иаҳдыруа. Уи адагьы дара, Урыстәыла, са сгәаанагарала, рымшала, Дмитри Георги-иԥа, ари иахьа 15-тәи шықәса ҳбиуџьет ҳзынамыгӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ус акәу, ус акәымкәа, угәы избаанагои? Зынӡа иаҳмоур Ҳбиуџьет ҳзынамыгӡаӡеит, анхара ҳаҟәыҵуама, Дмитри? Угәы ишԥаанаго? Иаҳҳәап, Урыстәыла аҭагылазаашьа уадаҩхар, мзызқәак ирыхҟьаны ацхыраара рзыҟаҵом, аха ҳара аҩныҵҟа ҳанхар ами? Ҳанхароуп, хәыҷык ҳмаҟа ҳнахәаны, ҳақәҵара гәаҭаны, ҳшьапы еиҵых аԥсуа изиҳәо еиԥш, ус уцароуп, уаҳа ҽа ԥсыхәа ыҟаӡам. Уи анҳамазгьы усҟангьы ҳанхон. Иахьа хәыҷык нас уи шьцыралоуп, алафахәы хәыҷык инацуҵалак иузагырхаӡом. Атәанчахәы инацуҵалак, атәанчахәы, уигьы инагурхалак, нас уи асоциалтә ҭагылазаашьа ԥхасҭатәуп. Сысасцәа, шәхаҵкы, абри иацтәи, нас, аҳәамҭа иҟаиҵаз аҳәынҭқарра ахада зегь акоуп, ирлас-ырласны иара дыззааҭгылоз абри аҳәынҭқарра аҵаӷьычра, аекономикатә цәгьоурақәа, убри, аха аҳәамҭа нас аус адызулода? Шәара адепутатцәа шәҿаԥхьоуп дахьықәгылоу, ус ами, ачынуаа зегь тәоуп. Ааи, аха аԥыза-министр ихьӡала ирацәаны анпыҵақәа ҟаиҵеит, иара ихаҭа уа дыҟаӡамызт, амзызқәа ирыхҟьеит ҳәа ишаҳдыруа, нас уахь ҳлеип, аха уа иҟаҵатәқәоу ҳәа абарҭ азакәанқәа иҳадҳкыло уа иаргьы изгәеиҭеит, ирацәаны азакәан иахьа иҳадҳкылаз подзаконный ҳәа иара иахылҵуа, азакәанқәа ирхылҵуа дара иҟарҵараны иаауа аминистрцәа реилазаара иахьа даара ирымоуп игханы, абарҭ рызынгьы еиҿкааӡам. Абарҭ аҟаҵара ашьақәырӷәӷәара азыҳәан аус руроуп. Гурам, акы иҳәар иҭахын. Убарҭ, иаша иҳәеит Дмитри Георги-иԥа, абарҭ азакәантә актқәа, ҳара иҭҳажьу азакәанқәа инарыхҟьаны азакәантә актқәа аныҟамлалак, азакәан аусушьагьы хәыҷык иацәыуадаҩхоит азыҳәан, даараӡа инақәырԥшны, аминистрцәа рхеилакы адҵа риҭеит, иазгәашәҭароуп, аамҭа ркьаҿны абри азакәанқәа, иахьа 90 инареиҳаны абри ашықәс, егьи ашықәс ҳазхысыз иналагӡаны азакәанқәа ҳадаҳкылахьеит. Ҳара ҳпарламентаризм нас хәыҷык иԥсыҽызаргьы ҟалап, нас изеицәаҳӡо, избанзар, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы аинститутқәа аус рыдырлоит азакәанқәа. Ҳара, нас, ҳамчқәа рыла ҳааицхырааны, ҳара ҳаппарат аҿы аиуристцәа иҟоу, ҳара ҳхы аналаҵаны, ҳара азакәанқәа иҳадаҳкыло зны-зынла, нас, џьара гхак амазаргьы ҟалоит. Избанзар, ацхыраарагьы уи аганахьала ихаҳҭаху ыҟоуп. Аха нас, иара азакәан аԥсҭазаараҿы аҽаҿанынахалак, уа иаҳнарбоит иара агхақәа, ахаҭа иунарбоит агхақәа. Ибзиоуп. Елнур, иҟалома сгьежьыр сҭахын зҵаарак ашьҭахь, абри ҳаналацәажәо, ҳхатә ԥарала, ҳхатә мчыла иахьа иҳалҳаршеит. Анхара ҳанаҳҳәо, абри иҿыцу факторушәа ҳаналацәажәо, сара сақәшаҳаҭӡам, избанзар, нас, ари иахьадагьы ижәдыруеит, аибашьра дуӡӡа ҳхыганы, аблокадагьы убра иҳалҳаршеит, еиҳа ианыцәгьаз аамҭа, еиҳа, нас, ҳмаҟқәа ааидкыланы, ҳжәҩахырқәа ааидкыланы аус анеицаҳуаз, усҟангьы иҳалҳаршеит аамҭа аныцәгьаз. Иахьагьы иҳалшартә ҳаҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аха аӡәы ихараҵара акы заҳмоу изыҳәан, уигьы ҳиашаӡам, ҳара ҳаидгылароуп. Ҳара ҳаидгыланы аус анеицаҳу, ҳусқәа еиҳа иманшәалахоит. Иаҳмоургьы ҳанхароуп. Ҳанхоит. Иацы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада шәара шәҿаԥхьа данықәгылоз, аҳәамҭа анааиҵоз, Аҳәынҭқарра Ахада иусурҭа аԥхьа егьи аганахь ауаа еизаны игылан. Уа саҟан сара хаҭала, еиҳарак сара уа игылаз, нас, сахьрылаԥшыз, абри абизнес маҷ, амаҷ акәым, абизнес маҷӡа ҳҳәар ҟалоит, Сухумприбор аус зуа аҳәсақәа, еиҳарак аҳәса рацәаҩын. Абизнесмен дуцәа ҳәа ус аӡәгьы дсымбаӡеит. Убарҭ даара игәамҵны ицәажәон. Абыржәы, иацы, иахьа, уаҵәы шәнеир убри, абарҭ аус ахьыруа, агәарабжьарақәа иҭацәуп, ауаа ыҟаӡам, иуадаҩхеит абри, ауаагьы аԥара рымаӡам, даргьы акрымҭир, рҭагылазаашьа уадаҩуп. Шәгәы ишԥаанаго, шәахыццакцәама, убарҭ ркатегориа шәахәаԥшыр акәызма, насгьы ишәыӡбырц шԥажәбеи уи, нас аҳәынҭқарра ахадагьы дцәырҵит дара рахь, аицәажәарақәа аҟан, шәгәанала шәахыццакыма? Нас шәгәы ишԥаанаго, ишԥаӡбатәу убри? Елеонора, аҳәынҭқарра ахьышьақәыргылоу, иахьатәи аекономика зеиԥшроу ала, аџьармыкьа економика ҳәа иззырҳәо, иара аструктурагьы, иара аҟазаашьагьы еибаркны измоу абри амалтә, амаҷтәи, ихьӡи абжьаратәи абизнес роуп. Убарҭ реиҿкаароуп иахьа шьагәыҭс иамоу аҳәынҭқарратә економика. Ииашоуп, ара нас хәыҷык аилибакаарақәа ҟалеит, ҳара издазкылази, закәан ахьӡи нас, ишԥасҳәари, изызкызгьы. Изызкыз. Абра даара дгылар рҭахуп, амаҷтәи абжьаратәи абизнес дгылар рҭахуп. сара агәра ганы сыҟоуп, уажәы еигәыдҵо ани ихароуп, ари ихароуп ҳәа акәым, ари ус еицыҟаҳҵаз ауп зегьы. Акомиссиа ҟаҵоуп, акомиссиа ҟаҵоуп, ҳара адепутатцәа ҳалацәажәеит, иахьӡуи, аминистрцәа рхеилакгьы ҳҽеидкыланы, абри аус арҽеира амҩа ҳақәуп. Сара сганахьала, дасу игәаанагара иҳәозар акәхап, игханы иҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит сара абри, аха ариашара алшара ҳамоуп, амҩа ҳақәуп, иаҳмыриашаргьы ҟалаӡом. Ҭемыр игәаанагара иҳәома абри? Сгәаанагара. Иара ателехәаԥшцәа игәаласыршәарц сҭахуп, дара аҳәсақәа зеизаз абри НДС ҳәа нас ашәатәы ирымоу ахә рзышьҭыхуан. Нас иҵегь исарҳәаз даҽакгьы шәасҳәоит. Уи амза зқәамоуп иара, амза зқәаҵоуп, аха егьа ус иҟазаргьы реилкаара аҭахуп. Сгәаанагара сҳәоит. Уи сара абра Гәырам изиҳәаз, аӡәы ихароуп, мамзаргьы даҽаӡәы ихароуп ҳәа са салацәажәаӡом. Абри НДС захьӡу ҳадаҳкылаанӡа аус адулатәуп. Аконсультациақәа иҵегьы имҩаԥгатәызгьы аиҿцәажәарақәа. Мап, абри аекономика иадҳәало адунеи хынӡанаӡааӡо. Аҩԥсы, ауаҩытәыҩса, имӡбыз ҳарҭ ӡбашьа ҳамаӡам. Аекономика иадҳәало зегь ӡбуп. Изыҟаҵатәу, аԥара зырҳатәу, изакәызаалакгьы, зегь ӡбны иҟоуп. Авелосипед ҳаӡбо аҿынӡа ҳамнеиӡацт, ирӡбхьеит, амҩақәагьы ылхны иҟоуп, амҩа ақәҵароуп иаҭаху. Раԥхьа иргыланы абизнес алахалацәа, знапы алаку, ааизганы, афорум лахьӡытәны, аекономикатә форум лахьӡытәны, аиҿцәажәара мҩаԥгатәын. Уаанӡа. Уаанӡа. Ҳарҭ аԥхьа ҳақәԥоит, ҳаисоит, нас ҳаинаалоит ҳәа ҳалагоит, даара иуадаҩхоит. Ари уаанӡа инамгаӡакәа, аиҿцәажәара мҩаԥганы, ҳауаажәлар абизнес знапы злаку ааԥхьара рыҭаны, урацәажәаны, аиҿцәажәара мҩаԥганы, акаҿы укылсны, изахәҭоу еиԥш, ргәаанагарақәагьы ӡбны, узырызхыроуп даргьы ргәаанагара, избан акәзар, ҳара иаҳгәалашәоит, Урыстәыла аҳәынҭқарра иахьа иҟоу, раԥхьаӡатәи акәны даннеи, раԥхьатәи ишьаҿа иҟаиҵаз. Шьаҿас иҟаиҵаз раԥхьатәи абизнес дуқәа знапы алаку дрыԥхьаны дрыҿцәажәеит Урыстәыла аҳәынҭқарра. Ҳара ҳҳәынҭқарра хәыҷуп, аха ҳсистема акоуп. Ҳахәыҷу, ҳдуу, ҳсистема акоуп, иаҳҳәап, Урыстәыла аекономика аҽаԥсахыр, ҳарҭгьы ҳҽаԥсахоит. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо аекономика аҽаԥсахыр, Урыстәылагьы анырра ҟалоит, уигьы, урҭгьы ирыцәхасыр ҟалоит, ирыцәхасуп, нас ҳаргьы. Усоуп. Ҳара ҳахәыҷуп, ҳара ҳҳәынҭқарроуп, ҳара даҽа планетак аҿы ҳаҟаӡам, ҳахьыҟоу Аԥсноуп, Аԥсны ахьыҟоу, агеографла иуҳәозар, адунеи ҳатәуп. Адунеи аҿы иҟоу зегьы ҳара ҳалахәзароуп, ҳахәыҷу ҳдуу. Иахьабалакгьы ҳацәхасуп. Убри акәын азыҳәан арҿцәажәара аҭахын абизнес знапы злаку. Уаргьы, нас, игхоуп хәыҷӡак убри НДС ҳәа иҟоу, иҟазароуп иара. Еилкаауп, иҟазарц шақәнаго. Аҳәынҭқаррас адунеи аҿы ишәзыԥшааӡом иахьыҟам иара. Иҟазароуп, аха амҩа ақәҵара аҭахуп. Амҩа ақәҵараҿы апарламент азакәанқәа рыдыркылоит акәымзар, амҩа ақәҵараҿы урҭ изку ауаа хазуп. Убарҭ иҟарҵар акәын. Абра жәалагалак сҳәар сҭахын, Тимур сахьиқәшаҳаҭым ыҟоуп. Иаба? Ииашоуп, ари НДС ҳәынҭқарра измам аӡәгьы дыҟаӡам. Ҳара иҿыцны иалаҳамгалаӡеит НДС ҳара ҳҳәынҭқарраҿы. НДС азакәан, НДС иаҵанакуа азакәан 93 шықәса раахижьҭеи аусура иаҿуп. Ара ҿыцны иаланагалаз НДС ашьҭыхра акәӡам, аҳәаа иахыган иаауго атауарқәа роуп ара ҿыцны иаланагалаз. Иара абри азакәан анҳадаҳкылоз, сара убри акомитет салан, аусгьы адаҳбылеит, џьабаагьы ҳбеит, ари шықәсык инеиҳаны, ари иахьа ицәырҵыз акәӡам, ари ҳхы иҭҳәааны аӡәгьы ҳаимазҵааӡакәан иҟаҳамҵаӡеит. Усҟан, иахьӡуи абарҭ, абизнес знапы алаку рхеилакқәа ҳрыԥхьеит, егьи нас, иара атәы здыруа ауаа еизганы, абри ҳаилацәажәаны, еибыҳәаны, еицыҟаҳҵаз аусоуп. Ари аӡәгьы имырбаӡакәан ус ицәырҳамгаӡеит. Нас игхоуп уҳәеит, иарбану ишәыгхахаз? Абри иаҿы иҳагхахаз убри ауп сара сгәаанагарала, абарҭ амаҷтә бизнес знапы алаку ауаа. Иахьа базақәак абра Аԥсны иҟаны, ауаҩы, абизнес маҷ знапы алаку ауаҩы днеины абазаҿы ииҭаху зегьы аахәаны аҭира илшозгьы, ҳәарада, уи даҽакала иҟалон, абри аха аҳәаа иахыргоуп рҳәеит, уҳәеит. Шамахамзар аҳәаа иахырымго арбану, ус ами? Ус ами? Еиҳарак. Ус ами? Зегь ахыргоит, нас. Ус ами? Уа абри таможенная пошлина ҳәа изҿу, уи иршәоит, нас, абри, ари. Аи. Таможенная стоимость ахьӡуп, нас, 21% Аха шәара ижәдыруама асхема аус шауа аҳәаа ахыҵра? Абарҭ аҳәса зыргәамҵуа. Уброуп агха ахьыҟалаз, абарҭ, абизнес ду знапы алаку урҭ азауадқәа, иара атауар ахҭрыжьуа аҿы инеины иҿаҵаны иахәҭоу рнапы, ақьаадқәа рнапы аҵыҩны ианаарго, убри аҳәаа иаҳа ирзымариоуп, нас убра Урыстәыла иршәо ахә 18% ыҟоуп, ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла, иара НДС, убри нас идыргьежьратә еиԥш алшара роуеит рзыҳәан еиҳа ирзыманшәалоуп. Аха иҟоуп ашәҟәы иарбам изызхьаахаз абри системакгьы. Нас иаҳҳәап, дынхыҵны аџьармыкьаҿы акы ааихәозар ҟалоит, уа аџьармыкьаҿоуп урҭ аҳәсақәа иаҳа қьаадла деиқәшәаӡам азыҳәан убра хәыҷык ауадаҩрақәа цәырнагеит, убри ауп сара игхоуп ҳәа исыԥхьаӡо, егьыс иара иаҭахымкәа иҟаӡам аҳәынҭқарраҿы. Ари абизнес знапы алаку, имаҷума, идуума, изакәызаалакгьы абизнес, бизнес, нас, ихаблак ауадаҩрақәа ыҟоуп, ихәыҷызаргьы, идузаргьы, аха иара знықәшалауа ҳауаажәлар роуп. Ани абизнес ҟазҵо, уи иана аҳәааҿы 10%-к имырхәоит иара иааиго ахә шьаны, аха иниҭо иациҵоит. Ани иазхәо иоуп иаҳагьы, нас, аахаз уаҳа сгәы иаанагоит. Зџьыба иазхәо иоуп. Уигьы, аиеи, аха иахьа ихаблак иҟоуп уи. Иара иҟамзаргьы ҟалаӡом, избан акәзар, аҳәынҭқарра аҿы абиуџьет ыҟазароуп. Абиуџьет ҟазҵои? Ус, сара аҭел исзасуеит, убри аҵыхәала исыцәажәоит. Ҳа ҳаибашьит рҳәеит, ҳа ҳаԥсуаауп, ҳарҭ ҳхала иҟаҳҵазоуп рҳәеит, абри ҳџьабаа дууп, уи еилкаауп, ҳазынгьы џьабаа-џьабак ҳбоит, аха уара џьабаа убеит, аха нас уажәы ҳаибашьит, уи нас, Аха шәахәҭқәа ҳшәароуп. Аиеи, ҳшәароуп, нас, аҳәынҭқарра ҳазҳәо џьышьҭада? Ҳазынгьы ҳаибашьит, нас, уажәы 17 000-ҩык еибашьит рҳәеит, сыздыруам, ҳарҭ 100 000-ҩык ҳаҟамзар ҟалап аԥсуаа, ҳазынгьы ҳаибашьызаат, аха ҳазынгьы ҳаиҿагыланы, сара ари ҟасҵеит, сара схатәԥарала иҟасҵеит, сара сеибашьҩуп, ҳаибаҳҳәар, Уи аҳәынҭқарраҿоуп иахьымҩаԥысуа уи абизнес. Аҳәынҭқарра џьышьҭада? Ҳара ҳауми? Ҳара. Нас ҳара иҟаҳамҵар иҟазҵода? Аха зегь акоуп, абизнес иаҳа, абизнес аду ҳҳәап, дуӡӡа ҳамамзаргьы, Адуқәагьы ҳамоуп. Ақлаԥадқәа аџьармыкьаҿы иаахәаны иахыганы изҭиуеи, ами, иаҳҳәап, аргыларатә маҭәахәи еиԥшӡам, ус ами? Убри ауп, нас, Гәырам дызҿу, са ишеилыскаауала, маҷӡак убра ҳахьит ҳәа дызҿу. Аха дара убарҭ аҳәсақәа. Са саҭамзар, уаҩызоуми изысҳәо, нас, аекономикатә форум ҟаҵаны, ҳазынгьы аџьармыкьаҿы аус зуа роума, ӡәызҭазаалакгьы, амаҷ иоума, аду, бизнес змоу роума, ҳаарыԥхьаны, нас, иҳамоуп ауаҭах дуқәа, ҳахьтәаша, ҳахьеицәажәаша. Уи, нас, сара Гәырам иуҳәо са издыруеит, убри аус адызулоз, абри азакон џьабаа даара иӷәӷәаны ирбеит ҳәа сгәы иаанагоит, шәрацәажәон апарламент аҿы иааганы. Аха са сызлацәажәо афорум ауп. Афорум, економикатә форум, иахьа ихымҩаԥырмго ҳагьыҟаӡам. дзусҭа аҳәынҭқарразаалакгьы. Ҳаргьы убри изыҟаҳҵар, иаҳагьы иаҳзеиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит, убри ауп исҳәар исҭахыз. Уажәы исҳәарц исҭаху, маҷӡак саҭашәымҵан, даҽа гәаанагарак абри НДС иазкны даҽа гәаанагарак сымоуп абри. Мамоу, азҵаара ишәысҭарц исҭахыз убри иадҳәалоуп, убри НДС ҳәа шәа шәызҿу. Абарҭ аҳәсақәа, нас уи телехәаԥшрала ишәҳәа уҳәар ирымҳәозар акәхап, аха аҳәаа ианахысуа ауадаҩрақәа рԥылоит. Ус иршәу инаҷыданы иҟоуп наҟтәи аганахь, ҳгәылацәа рганахьгьы, ҳара ҳҿгьы иарбам аԥарақәа аанрыжьуеит. Убри аҟынтәи аҳәынҭқарра ианышьҭнахлак, нас иаргәамҵуеит. Аха сара азҵаара рысҭеит, иаҳҳәап, аҵарҭыша шәымырхуазар, изҳамырхуеи ҳәа амитинг ҟашәҵома сҳәан, мамои, ҟаҳҵар, нас аҳәаа ҳахрыжьӡом рҳәеит. Ҳԥсихологиа шыҟалаз жәбома? Аҳәынҭқар ианышьҭихуа, нас, уаҟа амитинг ҟаҳҵар ҳалшоит, аха ари аҳәааҿ ҳанахысуа, џьаргьы иарбамкәа аџьыба иҭаҳҵо азыҳәан ҳара ҳақәԥаӡом. Абри иаԥсыхәоу аҭагылазаашьа? Елеонора, абри аԥхьа аицәажәара ҳаналагоз, Гәырам идыруазар иҳәа. Сара иззымдыруа дыҟаӡам, ара зегьы ижәдыруеит, аха нас ара аицәажәара ҳаналагоз изхаҳҳәаауазгьы убри ауп, зегьы ҳаидгыланы аус ҳуроуп абри аҵарҭыш аӡбахә анеибаҳҳәо. Абра аус ауроуп абри азакәан иҳадаҳкылаз ааигәа акоррупциа иазкны. Убра ҿымҭӡакәан ани аҵарҭыш арыҭаны аҩныҟа имцароуп дара ирызҭозгьы. Абри, ари аиҿкаара аҭахуп, ара ахылаԥшра аҭахуп. Нас иара изкьысуагьы, иахьӡу ишԥашәасҳәари, нас, уигьы ҿимҭкәа дзаанхаӡом. Иара зкьысуа. Ауаҩы аҵарҭыша игоит аӡәгьы дшикьымсуа анидыруа. Усоуми? Шәақәшаҳаҭума? Усоуми? Игәы рҭынчуа. Усоуми? Сара убра, уара угәы ишԥаанаго, Ҭемыр? Сгәы иаанаго убри ауп. Абри абизнес знапы алаку дызусҭазаалакгьы иахьа ԥарақәак зырҳауа, изакәызаалакгьы, абри аналоговая аума, аԥхьаӡаратә комитет аума, изакәызаалакгьы комиссиа ҳасабла агәаҭаҩцәа дызусҭазаалакгьы днеилакгьы, ус ушьцылароуп, ҳаҟәыҵроуп, ҳәарада. Шьцылароуп уи, ачеиџьыка ҟаҳҵоит. Уигьы, нас, аџьыба иҭаҳҵоит. Аџьыба иҭаҳҵоит. Убри ачеиџьыкагьы аџьыба ацаҵара ҳааҟәыҵны, убри аԥара инаҳхуа аҳәынҭқар иаҳҭар, аӡәымзаргьы. Уи аҩыза ахәыцра ҳамаӡам макьана, убри ҟаҳамҵар ҟалаӡом. Иахьа, Дмитри акы иҳәар иҭахуп убри аганахь. Уи аганахь иара шәахьтә шәызлацәажәогьы салацәажәар сҭахуп. Сара иацы аизара аҳәынҭқарра ахада данықәгылоз, ишыжәдыруа еиԥш, сыцҟа ажәлар еизаны, иара ара дықәгылоу, иара ихьӡ ҳәаны анаантәи ҿырҭуа улыбаа, абас абри аҩыза даара иԥшӡаӡам, сара ари са сахаччаӡом, ари ҳаззынгьы иаҳныԥшуеит, ари атәым ҳәынҭқаррақәа ҳалаԥшуа, ҳара ҳҳәынҭқарра аҳаҭыр, аҳаракыра хәыҷык иланарҟәуашәа збоит, аха уи изхароу дара игылаз ракәӡам, изхароу ҳаргьы ҳналаҵаны, иара абри аҩыза аҭагылазаашьа иақәзыршәаз игылаз роуп. Сара аханатәгьы, сара сақәшаҳаҭӡамызт абри аҩыза аформа, аҳәааҿы алхра абри ашәахтә. Сара сгәаанагарала ари иахьа иаамҭаӡамызт. Иахьатәи аамҭа шаауала, иахьа ахәқәа ҳара иҳамчымла аусқәа имҩаԥысуа адунеиаҿ, абра Тимур изиҳәаз еиԥш, ҳара иҳамчымла адунеиаҿ имҩаԥысуа аусқәа ирыхҟьаны, амааҭ ахаҭара ахылаҟәуа азыҳәан ахәқәа даара иҩеит. Уаҳа ҳлафахәқәа шыҟац иаанхоит, убри аҟынтә ари 10 процентк аҳәааҿы ашәахтә иаҳарбаз ари аҿы, иаҳҳәап, 100 мааҭк ахә ааигозар, уаанӡа 3 мааҭк ахишәаауан. Уажәы 13 мааҭ ахишәаароуп. Абасҟак ахәгьы убасҟак иациҵон. Ари иациҵо, дара зыргәамҵыз иаазхәом, иаҳагьы ишмаҷхаз, иаҳагьы ахәқәа шьҭахь, даргьы ршәахтәгьы уаагьы иршәугьы уигьы рыцәмаҷхо, араагьы иаазхәо дҟамло ргәамҵыр ҟалеит. Урҭгьы ҭаҳцәак ныҟәыргоит, аха Игәынҵыз иахьа ахәаахәҭ крызҭиуоуп, аха иазхәо макьана урҭ мгәамҵӡацт, урҭгьы гәамҵыр усҟаноуп иаҳагьы ианцәгьоу. Убранӡа анамгара азыҳәан заа азхәыцра аҭахын. Азхәыцра зыҭахыз ҳарҭгьы еиҳахь, ари даара ибзиоуп ҳәа, ари усҟан телехәаԥшралагьы ҳақәгыларақәа жәбазар ҟалап, иара ҳадырбеит. Усҟангьы сара садгыланы сымцәажәаӡеит. Са сзадгыламгьы убри азы акәын, макьана изаауп. Изаам атауарқәа ыҟоуп, ара иҭҳажьуа. Убарҭ рзыҳәан раԥхьа ишьаҿаны, убарҭ рзыҳәан абри ашәахтә ҳәааҿы иалырхратәы убарҭ ҟаҳҵап. Ҳаԥхьаҟа даҽа тауарқәак алаҳгалап, абас, абас ашьшьыҳәа ҟаҵашьак аман. Аха ҳара агәра ҳдыргеит, ари ахә шьҭнахӡом, аекономика министр ихаҭыԥуаҩ дыҟан, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ дыҟан, аҳәынҭқарра ахада ицхырааҩ дыҟан, урҭ ара аҵыхәаԥшгьы шәҭан, еиӷьу, уи азакәан еиӷьу ыҟаӡам, ирҳәеит, амала адырҩаҽны аҳәынҭқарра ахада агхақәа рацәаны иамоуп, иҳәеит. Убри аҟынтә ҳабиуџьет иалагылоуп абри, иара НДС иахҟьаны миллиардки 80 миллион аҿынӡа. Иара ашықәс анҵәара ааит, абиуџьет адкылара ааит, арахь иааганы ак ԥсахтәзар иаҳзымԥсахуа, цқьа ҳалацәажәаны иаҳзымалацәажәо, иҟоуп адепутатцәа уи иалахәыз, заагьы издыруаз, аха ҳарҭ иҿыцбараны иаҳбеит. Аӡбашьа цқьа ҳамықәшәакәа, абас аццакра иахылҟьазоуп иахьа абри аҭагылазаашьа. Уи азыҳәан дара гәыбӷан рымаӡам, амала уажәтәи агәыԥ иаҿуп аиҿкаара, иахьагьы еилатәан, иааиуа амшқәа ашәахьы, аҩаш ма ахш хара имгаӡакәа, абри аԥсахрақәа ҟаҵахоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Иҟалома даҽа зҵааракгьы? Иацы аҳәынҭқарра ахада иқәгылараҿы, нас, аинформациатә хархәагақәа рганахьгьы, нас, аҳәамҭақәа ҟаиҵеит, уажә хаҭала ателехәаԥшратәы ҳҳәозар, ҳара есыҽны ҳҭыҵуеит, ус ами? Есыҽны аус зуа, игхагьы убоит, ибзоугьы убоит. Иҟоуп иумбо аусҳәарҭақәа, нас, ус ами? Аха ара ҳҩызцәа ажурналистцәагьы ус расҳәоит, ҳара игәаӷьны ҳҭымҵуеи? Ус анакәха, акритикагь ҳазыԥшызароуп, ҳдырҽхәаргьы бзиоуп, ҳадмырҽхәаргьы. Аха ҳара иҳамоуп абас еиԥш иҟоу апроблема, ауадаҩра. Абри закәанла ариашара ауама шәа шәгәанала? Абра ижәбоит, даҽаӡәгьы иҭыԥ ыҟоуп. Хаҭала са сдырраҭараҿы ԥшьҩык, ҩыџьа. Даараӡа иуадаҩуп ачынуаа раагара, даараӡа. Ҳара иаҳҭахын абри, нас, аҭыӡшәа, акоррупциа, аԥара рӷьычра ҳәа ҳазалхырҭаҿы ианҳаҳа, апрокуратура аҟынтәи ауаҩы дааҳгар, нас аҳазалхырҭа иахагылоу, хаҭала сара ҭел сасит, апрокуратура иаман, исыздырам, иҽыӡгоума, дрымамума, аҳәынҭқарратә бызшәа здыруа, инаҳашьҭуа ауаҩы даҟам рҳәеит, аҳазалхырҭа ахада уигьы агәаҳәара имоуӡеит аефир ахь ааира. Уи знык, ари есқьынагьы абас иҟоу ауадаҩра ҳамоуп. Ачынуаҩ, адепутатцәагьы зхы хызго дубап, иҟоуп, иаразнак иақәшаҳаҭхо, нас ишәҭахызар снеира ҳәа иааиуа адепутатцәагь ҳамоуп. Аха еиҳарак ачынуаа, нас, егьырҭ рхы хыргоит. Избанзар, са сгәанала, ирҭахӡам, иманшәалам азҵаара, аҭак аҟаҵара рҭахӡам. Абри закәанла ауаҩы ишԥаириашар акәу, иҟаҳҵар акәуи ҳара? Уи закәанла уи џьаргьы ирбаӡам, дымнеир аҭакқәа иақәшәо, уи аефир ахь иҭахызар дааир илшоит, иҭахымзар дааиӡом. Иабхәараа дырцәыԥхашьаны дзымцәажәар сыздыруам, аха егьыс дзыхҟьаз иҳәароуп. Мамзаргьы, шәара ишәҳәеит, имааиз дызусҭоу, ааԥхьа зышәҭаз ҳәа. Абри есымша ишәҳәалар, иаҳа иаанагошәа. Угәы иаанагома уи ацәыԥхашьо ҳәа? Ара акырынтә исҳәахьеит. Иҟоуп зны-зынла иара аоппозициа ахаҭарнакцәагьы, нас, аҭел ҳарзамысуеи, убырҭгьы ианырҭахымгьы ҟалалоит. Ма ани аӡәы диватәар иҭахӡам, егьи даҽаӡәы дивар иҭахӡам, уи ҳара ҳусура архьысҳауеит. Уажә иацы шәара, нас, аҳәынҭқарра ахада шәара шәҿаԥхьа дықәгылон. Ус анакәха, ҳара иахьа аефир ахь ҳҭыҵуеит, аинформациатә, ишԥарҳәо, ҵаҵӷәы ҳамоуп, ҳара ҳалацәажәароуп. Иацы аҳәса еизаны игылан, уи ҳара мҳәашьа ҳамаӡам. Уаҵәы ашьҭахь даҽаџьара иаҳҳәап, даҽа миллионқәак рӷьычит ҳәа анҳаҳалак, ҳара иаҳҭахуп урҭ ааҳгара, аха уажәтәи аамҭа злауала 21-тәи ашықәсагьы узыҵәахӡом. Акгьы узыҵәахӡом. Аха иара дмааир, сара иаазгода, иаҳҳәап. Шәҳәаанӡа ҳара иаҳҳәогьы рдыруеит, аинформациа иахьа даара иласны. Гәанала абри ауаҩы ишԥеиԥсахыр илшо? Абас иҟамларц азыҳәан. Изиҭахыми ачынуаҩ, иаҳҳәап. Ицәгьоуп уи азҵаара, аҭак аҟаҵара. Иара азинла аинформациатә закәан инақәыршәаны, иара ихәҭоуп. Уи ихәҭоуп аинформациа ҳаиҭар, аха ефир ахь ааира иҭахӡам. Уигьы информациоуп. Уигьы информациа. Уи убра ишԥарҳәо, абас анахь иурхаргьы ауеит, арахь иурхаргьы ауеит, иконкреттә ҿырҳәала аҭак сиҭар илшоит, иаҳҳәап. Аиеи, уи аинформациа иҵәахӡом, аха иара дмааир, аиеи, убри маҷӡак убра хәыҷык. Убри алагала ҟаҵазҭгьы, иара азакәан анҳадаҳкылоз, убри шәара ателехәаԥшра макьанагьы ихьшәаӡам, убри ауаҩы дычмазаҩымзар, ахәышәтәырҭаҿ дышьҭамзар. Иара уажәы уи шәҳәа ҽак сгәалашәеит, иара азакәан иарбоу иҟаҵам атәы шәҭахызар шәасҳәап. Иаҳҳәап. Ателехәаԥшра шәҩызцәа ҩыџьа амхын ижәдыруан. Аусбарҭа аӡбара ҟанаҵеит ишьақәыргылаз. Нас еиҳау аусбарҭа иаднакылт ишьақәыргылазарц. Абӷьыц рыманы ианааи, ара иԥжәаны икажьын. Абри иахьа уажәраанӡа ҩ-усбарҭак, еиҳау усбарҭа иаднакылаз ақәҵара, ари аҳәынҭқарраҿы азинхьчара ҳақәгыланы ҳанцәажәа, ари раԥхьа иурҽеиша усуп. Иахьа уажәраанӡа ҳарҭ апарламент аҟынтә ашәҟәы ҳшьҭеит, уаантәи аҭак аиҭа изымбаӡацт, аха уи аҭак акәӡам, иахьа ушьеиха ахьырхәра ҟаҵатәын. Абра гәеибамгара ыҟазар, изхиҳәаау, изыхьӡу, инаҳагӡаӡом. Инаҳагӡом. Уи аус, иахьа ара усураҿы иҟан дара. Аус иаҟазма иахьа? Ааи. Аус ирыдыркылма, аус руама? Нас уи сара ақәҵарақәа иҭырмыжьхьоу сыздыруам, аха дара рхаҭа аусураҿы. Ааи, рҭынхацәагьы агәашә анҭыҵ игылан. Уигьы нормаӡам. Уигьы иашаӡам. Аӡбарҭа иаша иаднакылаз нагӡароуп. Ари азакәан иаӡбароуп, са сгәанала. Азинтә ҳәынҭқарра ҳаргылозар. Исцәыршәымгаргьы исҳәаӡомызт, аха саҭамыз жәлар рартистка Софа Агәмааԥҳа 35 шықәса атеатр ахь дырзыргьежьӡомызт. Аха лашьцәеи лаҳәшьцәеи атранспарантқәа кны џьаргьы, аӡәгьы илымшаӡеит, нас Валери Рамшьыхә-иԥа илшеит. Убысҟан иабаҟаз апарламент? Шәа ишәзымдырӡози, Софа Харитон-иԥҳа, Шьалуа Гыцба, Амиран Ҭаниа идунеи иԥсаххьеит, ишәзымдырӡоз? Абри ҳбухгалтерцәа анамырхоуп шәанҿыха, ус ами? Сара уи садгылаӡом. Аха сҳәашьаз иашами? Урҭ убарҭ гәжәажәо жәантә апарламент ахь инеихьан, убарҭ жәлар рартистцәа. Рдунеи рыԥсахит зегьы. Са исыгхаз зегьы са исыздырӡом. Ишԥашәыгхам? Зегьы ишәыгхоуп. Уара угәы ишԥаанаго? Ҳара ҳазлацәажәо ақәҵара нагӡаӡам, убри ауп. Рыцҳарас иҟалаз. Иахьа аԥсуа демократиоуп. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо, нас, адемократиоума изакәызаалак, нас, иӡбатәыз рӡбхьеит ушьҭа, уаҳа иуӡбо ҳагьыҟаӡам адемократиа аганахьала. Аха ҳара ҳдемократиа хазуп аԥсуа. Ишԥаҟоу? Ишԥаҟоу, иахьа ибымҳәеи, аӡә дрыцҳасшьоит, егьи дрыцҳасшьаӡом, ус аума? Бара боума дзусҭазаалакгьы шәҩык ауаа бзеизымгаӡои? Изысҭаху иара. Нас аплакатқәа кны ҳнагылар, ҳҳәоу улҵрума? Мамзаргьы иаҳҭаху ҟаҳҵарума? Ну, уи хәыҷык ҳара бзиа иаҳшоит. Убри ҳара аԥсуа демократиоуп, убри. Убри даара ишәарҭоуп ҳазҿу аԥсуа демократиа. Абри аконституциагьы, азаконгьы еиламгазар, аконституциеи азакони иԥсы еилеимгазар, ҳатранспарантқәа кны, ауаҭынха еидкыланы, аплощадь ҳақәгыланы, ус иҟаҳҵар иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Абри еилацәажәарала ауаҩы ииӡбар илшогьы аҟами. Иахьа абри шәара телевидениаҿы, сара телевидение, аԥсуа телехәаԥшроума, изакәызаалакгьы, иахьа иҳамоу, иҵегьы иҳамоуп, нас, Гаграгьы ҳамоуп, ателехәаԥшра Аҟәагьы ҩба ыҟоуп, Гәдоуҭагьы ыҟоуп, агазеҭқәа ҳамоуп, аинтернетгьы ыҟоуп. Уи, нас, афеисбук са сазыразӡам, афеисбук са сзашьҭоу уҳәан-сҳәанаа роуп, уа аус зуа афеисбук аҿы. Егьыс хәыҷык агха ҳамоуп абри ҳауаажәлар, Аԥсны иқәынхо аинформациа рҿы исахәҭоу еиԥш рнагара. Аинформациа иаҳҳәап, иара изыдҳәалоу дааины аҭак симҭозар. Абыржәы иаҳҳәап, абри, нас, Абри иҿыцны сара исаҳауа, сара схаҭа, абри Черноморэнерго аҳәынҭқарра акомпаниа иҟоу алаҳәара ҟарҵеит. Абри ҳазҭоу амз 25 инаркны, нас абри веерны ҳәа изышьҭоу алашара арцәара алаҳәара ҟарҵеит, ажәлар ирарҳәеит. Са исаҳаит, избан акәзар, сара сазыӡырҩуеит, нас аинформациа саҳароуп, анхаҩцәа ирзымдыруа даара ирацәаны иҟоуп. Знык иуҳәар иашаӡам, ҩынтәгьы иашаӡам, избан акәзар, иҳамоу абри аинформациатә дырраҭара ҳхы иархәаны, ажәлар дзусҭазаалакгьы ираҳҳәароуп. Идырроуп, анхаҩы идырроуп, Аԥсны атәылауаҩы идырроуп дзусҭазаалакгьы. Иахьа иҟоу ҳаԥсадгьыл аҿы уаҵәы иҟалараны иҟоу дазыҟаҵазароуп. Ани дазыҟамҵакәа уаҵәы уааины, уара иуӡбаз мҩаԥугоит ҳәа уалагар, игәы инанамгар ҟалоит. Иаҭахуп абра иааины. Иазыҟаҵатәуп. Иахьа иҳамоуп, Елеонора, иҳамам ҳәа егьаӡам. Аҳәынҭқарра иаҵанакуа иҳамам ҳәа егьаӡам. Апарламент ҳара иҳамоуп, Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабы дҳамоуп, аԥыза-министр дҳамоуп, аминистрцәа ҳамоуп, иҳамам ҳәа егьаӡам. Аус руроуп. Изахәҭоу еиԥш, доусы дахьтәоу иҭыԥқәа рҿы аус ируроуп. Дзааз идырроуп. Аус ииуа аҿы ихамышҭроуп, дзааиз ихамышҭроуп, ажәлар рымаҵ зиуа ихамышҭроуп. Аӡәы заҵәык игәынамӡара ҟалар, изхароу ҳаззынгьы ҳхароуп. Иахьа Аԥсны азакәан зыҩуа иоума, Аԥсны ихагылоу иоума, аԥыза-министр иоума, аминистр иоума, дзусҭазаалакгьы гәынамӡак ҟалар, изхароу ҳаззынгьы ҳауп. Иахьа Аԥсны ихагылоу, абри исполнительная власть ҳәа изышьҭоу. Иашаны аус руроуп. Иашаны аус руеит ҳәа са сгәы иаанаго, анхаҩы иоума, абизнес знапы алаку иоума, дзусҭазаалакгьы ҳАԥсны атәылауаҩы ҳәа ашәҟәы змоу, зҵаарак имоуроуп. Уи зҵаарак змоу аӡәгьы дыҟаӡам, аха абас еиԥш иҟоу амитингқәа есааира ирацәахо акәымкәа, имаҷхароуп. Имаҷхар азыҳәан аус руроуп. Иахьа абри аԥыза-министр дызхагылоу, иара дызхагылоу ауааԥсыра, аминистрцәа, аус дируроуп изахәҭоу еиԥш. Изахәҭоу еиԥш аус димырмур, ргәынамӡарақәа рацәахоит. Ауаа еизоит, избеизымзо, еизоит, ргәынамӡарақәа рҳәоит, избан акәзар. Ауаа уагьрацәажәалароуп. Ус акәзар, аҭак ҟауҵалароуп. Аҭак ҟауҵароуп. Ауаажәлар рдипломатиа зырҳәо, убри мап ицәымкӡакәа, ара уааиуаз уааироуп, ауаҩы дидикылозар дидикылоуп, ма ажәлар рҿы унеины урацәажәароуп, шаҟа урацәажәо аҟара убарҭ азҵаарақәа убри иаԥухоит. Дара уҿы иаанӡа дара рҿы унеироуп. Уи иаҵанакӡом, иара аҳәынҭқар ахада имаҵ, иара ихала хыблак дахьӡаӡом, аха ицхырааҩцәа ыҟоуп, аус зур, мыч. Иахьа иаҳҳәап, са саҭамзар, уажә ихылаԥысҵәа, Дмитри Георги-иԥа, Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабы иахьа адҵа аныҟаиҵалакгьы, ажәлар ирыхәаша. Ҳаззынгьы ҳдыруеит изеицәаҳӡо. Убри арҽеира аҟаҵара хәыҷык ҳадхалашәа сгәы ибоит. Уи нас ҳажәлар ирныԥшуеит. Абри аҭыԥқәа анаҳҭаху ҳцыхцыхуеит. Аҳәынҭқарра ахада аус ахьиуа иҩнашә аҩналарҭа рмоуа, нас аусураҿы ирыхьуеи? Уи аҩналаразы проблема ыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭыԥ зҭаху аҭыԥ данашьҭоу, Ленора, сара абра ганрацәала уаа азикуеит. Усоуп ишыҟоу. Ганрацәала уаа азикуеит, ауаа ауаҭынха азикуеит, аҩыза ақәла дазикуеит, убри ауп сара сызҿу, абри иаҳԥырхагоу ҳәа сызҿу, аԥсуа демократиа. Вот. Хә-минуҭк нхоит ҳәа сирбеит. Аусгьы улшароуп уи, аусгьы улшароуп, ани уара уахнеиуа, ууацәа, уҭынхацәа идукылозар, џьара унеир уҭахызар, уахнеиуа, уара уусгьы удыруазароуп. Шьоук уцхрааны унеины унатәеит ҳәа, ус наузыҟамҵан, нас акгьы уаԥсамхаӡеит, усоуп. Уи уажә аӡәы идҳәаланы исҳәом, аха ус иҟоуп иара. Ус иахьыҟоу ҽеим. Ну, иашоуп. Аиеи, абра Тимур иҳәеит, абра ақыҭан анхацәа аниҳәа, абри ақәгылараҿы, аҳәынҭқарра ахада иқәгылараҿы абри ақыҭанхамҩа иадҳәаланы сара убри смаҳаӡеит, сара абри ақыҭанхамҩа иадҳәаланы хәыҷык иаҳа аус утәуп, аусура абызшәа азыҳәан даара иахьа ихьысҳауп. Ахьысҳара уи баша аус руӡам, азакәан анагӡароуп иаҭаху, са сызлахәаԥшуа азакәан анагӡара. ҳара хәыҷык ҳмыршәазар, абызшәа азыҳәан, абызшәа ззымдыруа, аусураҿы дзымнеиуа, азакәан ишаҳәо еиԥш, убри анаҳбалак иҿырԥшыганы, убасҟан ҳацәшәаны, аҵара ҳалагоит. Хәыҷык убра, ҳаршәатәуп ҳәа, агәра ганы сыҟоуп. Ҳәарала ушьҭа иауӡом, ҳҳәеит, абааԥс, ҳаибаҳҳәеит, аха ҳарҭ ҳаззынгьы агхақәа ҳамоуп, убри Аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан анагӡара азыҳәан ҳаҭыр зқәу адепутатцәа, азакәан, инеиужьны еилагоуп, убри аҟынтәи, сара ажәалагала сымоуп, шәеиҭахәаԥшырц, ҳара ҳаефирқәа ԥсышәала аус ҳур ҳҭахызар, ԥсышәала ицәажәо ачынуаҩ дыҟазароуп. Уи дааганы сиазҵаароуп, усура шԥеиҿкаау ҳәа, уи сзыҟамҵозар, ҳара ҳаефирқәа зегьы даҽа ҳәынҭқаррак иатәу, абызшәала имҩаԥыслоит. Убри аҟынтәи абри аус зегь раҵкыс ҳҵызшәаауа усуп. Уажәшьҭа ателехәаԥшцәа абзиараз ҳәа рашәҳәар шәылшом? Азеиӷьашьарақәа шәымазаргьы, ҳазҭалаз ашықәс ҿыц. Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц, ҳаԥхьаҟа иҵегь ҳаихоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Адунеи аҿы имҩаԥысқәа ахҭысқәа даара угәы иахәо акы акәым, аха ҳарҭ ҳаидгылар, аԥсуаҵас азхәыцра ҟаҳҵар, ԥсуала, нас аиҳабацәагьы ҳарзыӡырҩыр, ҳарҭгьы иҳалшо хәыҷык-хәыҷык абра аҩызцәа изырҳәаз еиԥш, азынгьы ҳаидгылар, џьара лҵшәак ҟалоит, аха убри азыҳәан иашала, иаартны, абас ацәажәара ҳҭахуп есымша. Иаҳа лҵшәа ҟалоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Саргьы ҽаанбзиала ҳәа расҳәоит ҳажәлар. Иашоуп, ицәгьоуп хәыҷык иахьа аҭагылазаашьагьы, аха оптимистра алаҵаны убас исҳәоит, ҳаԥхьаҟа ҳаиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит. Уи зыбзоуроу ҳазегь ҳауп, аӡәы имацара иакәӡам, зегьы ҳазегь ҳҽеидкыланы Аԥсны иахәаша усуроума, нхамҩа усума, изакәызаалакгьы ҳҽеидкыланы абзиарахь ҳаицкылс Анцәа иҟаиҵап. Амин, Анцәа иаҳар, саргьы нас ҩажәак сҳәар сҭахуп, ашықәс ҳазҭалаз Аԥсны уаажәлар рыԥсынра иагымзаат, досызны напы злаку, ԥсабарала изааигәоу аусқәа рҿы алҵшәа иоуа, ақәҿиара иоуа, игәы раҳаҭӡа сыԥсынра сыҟоуп сара иахьа, аиааира сымоуп, ахьԥшымра сымоуп, сыԥсадгьыл сымоуп ҳәа, игәы раҳаҭӡа иԥсынра дынхо-дынҵо убас иҟаларатәы Анцәа иҟаиҵаат, Аԥсны уаажәлар ԥсадгьыл иагымзаат. Иахьа иҳамоу ауадаҩрақәа, убарҭ зегьы аӡбашьа ҳақәшәаратәы Анцәа алшара ҳаиҭаат. Иҭабуп, ҳаҭыр зқәу адепутатцәа, иҭабуп, ишәоуаз азҵаарақәа шышәзымдыруазгьы, атема акәын ижәдыруаз, аефир ахь ааира шәахьақәшаҳаҭхаз, сгәы иаанагоит, уаха ишәзыӡырҩуаз ачынуаа ааԥхьара анроулак, издыруада, шәа ишәҿыԥшны. Шәара ирышәҭаанӡа дара шәзааиргьы ҟалоит. Дара убри, дара ирдыруазар сҭахуп, дара ирылшоит рхаҭа абри аҩыза азҵаара зҳақәгылар ҳҭахуп ҳәа рҳәаларц, адепутатцәагьы ирылшоит, егьырҭ зегьы ирылшоит, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, агәаԥхара Анцәа ириҭааит, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара аҳәатәы, шәахәаԥшла, ԥшьашала ҳара ҳдырраҭара. Абзиараз.